带着老婆去荒野求生，估计也就麦克这个老六能干得出来。而且女主露丝还是个娇滴滴的新闻主播，为了不让小娇妻忍饥挨饿，麦克使出打仗时的浑身解数，不但在亚马逊建造出超级豪华的庇护所，甚至还手撕辣条给露丝赶上火食，欣赏着世界上最壮观的雨林美景，喝着凛冽的山泉水，啃着鲜美多汁的大辣条，晚上还能拥着美人入眠。荒野求生过成这个样子，只恨爹妈不给我起名叫麦克。两口子这次要挑战的是亚马逊雨林，这地方的环境有多艰难，自不必多说。当年德爷在这都得脱层皮。300多万平方公里的雨林，生活着吃人的美洲，还有能把人拧成麻花的大辣条，以及不知道什么时候钻出来的凯，当然还有让人防不胜防的各种昆虫。麦克和露丝被投放到雨林的中间位置，此时他们距离亚马逊主河至少有8英里，如果用双腿一奔的话，可能要8天才能抵达。于是麦克计划找条河建造木筏漂流，可惜原始丛林根本没有，每次前进都需要砍刀开路。走了一段后，两人停下来开始休整。麦克提醒把袜子和内衣全部脱掉，小娇妻觉得挂空档似乎哪里不太对，然而麦克解释道，丛林中内衣受潮会把皮肤泡得肿胀，只有光溜溜的才能保持干燥。两人还细心地用电工胶带把裤腿都缠了2圈，这样就能防止昆虫顺着裤腿爬到身上。脱下来的袜子和内衣，除了能过滤水源，说不定还可以用来装东西。修整完毕，继续出发。很快，麦克就发现一片酸甘蔗，这东西味道或许不怎么好，可却是丛林中补充体液和维生素的神器。小娇妻吮吸了2口，也觉得酸甘蔗汁也饱满。喝饱后，露丝开始吐槽，麦克这家伙去杂货店都能拿错洗衣服，他到底是怎么记住这么多事？继续向前出发，露丝问麦克怎么辨别方向，麦克说其实现在不用辨别方向，只要保证他们一直在下坡就能找到水源。半个小时后，两人果然发现一个水坑，之后只要跟着水源前进就能找到小河。露丝疑惑到水坑看起来是静止的，怎么知道他前进方向？随后麦克揪下一片树叶扔到水中，原来看似平静的水坑确实在不停流动。有了方向，两人跟着树叶继续出发，前方的溪水果然越来越宽。然而走着走着，麦克突然尖叫起来，仔细一看，原来是脚裸被扎了一下。这种尖刺特别有欺骗性，从正面看上去跟普通的棕榈叶没有区别，然而叶子的反面却布满绣花针似的尖刺。麦克刚被扎过，还没往前走2步，又遇见了风潮。热带雨林的蜂群可不是闹着玩的，麦克曾亲眼看到他们干掉半个特种小蜂，打不起就只能跑。然而没想到刚绕过蜂巢，两人真就找到了一条小溪。但麦克说现在还不是漂流的时候，亚马逊小溪中生活着凯伦和巨蟒和食人，想要漂流必须得先建造个木筏才能保证安全。可建造木筏需要大量时间和体力，于是提议先在这里安营扎寨休整。露丝对于睡在这里有些不满，可她没有生存经验，只能听麦克安排。麦克找到一棵又直又粗的树，刚好旁边还有大片空地，用来建造高空庇护所在合适，而且睡在高空还能远离地面上的各种危险。有了计划，接下来就是收集各种材料。得益于丛林中丰富的植物资源，建筑材料在这里取之不尽，用之不竭。麦克砍了几棵树用来做庇护所的框架，露丝则是去收集棕榈叶做屋顶。至于用来捆扎的绳子，只要藤蔓能绕在手指上没有折断，直接收。3-4个小时后，庇护所已经有了雏形，依托2棵大树再加上深埋的主条，两口子修建了个离地2米高的平台。接下来只要再把屋顶弄完，晚上就能睡个安稳觉。就在他们收集棕榈叶的时候，麦克突然发现旁边有只大乌龟。在听到麦克说晚餐有猪肉，露丝的脸上是10000个不乐意。乌龟可是这个世界上他最喜欢的动物，从10岁就开始养乌龟的露丝十分抗拒吃它。然而麦克却认为在原始丛林中可不能挑食，掰扯了10几分钟也没能说服露丝。看着小娇妻哭得梨花带雨，没办法，最终还是妥协，打算先把乌龟养着，实在没食物的时候再动。接下来两人配合，一个在下边收集材料，一个在上面编织屋顶。最后麦克还在梯子下面撒柠檬，希望自己留下的气味能吓退美洲豹，毕竟这也是他们标记领地的方式。太阳快要落山的时候，庇护所就灭亡。露丝看着两人的杰作，也不由得发出感叹：雨林中能有个这样的庇护所，着实难得。到了夜里，两口子刚把乌龟固定好，进入梦乡，还没睡一会就被一阵脚步声惊醒。
But the most important thing right now is to get some food, so Mike left the shelter to explore the surrounding area. 由于没有灯光，什么都 Ruth 看 thought 不 of the 见。 turtle she 最 caught 后还 yesterday. 是露丝提醒 I 麦克 felt 通 so 过夜 sad 视 when I 相 saw 机 the 观 turtle 看， tied up 原 with 来 its 是一 legs 只 facing 负 the 鼠。 sky. 这么大只耗子 Hurry 把 and take 娇 the 妻吓 turtle 得 to the 浑 ground. 身 Mike 发 just 抖。 came back at 幸 this 好 time. 负 He 鼠 warned 发 Ruth 现这 not 里 to 有 play 人 with 匆 food 忙离 before 开。 finding other 到了 food. 第二 This is their 天， only 看 reserve. 到露丝脸上和胳膊被 So 咬 Ruth 得不像 hurriedly 样子， urged Mike to 但 go 麦克 hunting 可 when 是 you 心 get 疼 food. 坏了。 Release 但 the 目前 turtle. 最重要的是赶 Because 紧 when 弄去 hunting, 吃的。 you can't 于是 wait 麦 for 克离开 obstacles. 庇护所去附近 Both 探索。 human sounds 说 and 起 scents 吃的， can 露 affect 丝 hunting. 又 Mike 想到 put on a 昨 hat 天 with 抓 a 的乌 camera and 龟， set off 看到 staying 乌 camp 龟 Ruth 被 from 绑 the 得 land 四脚 plans 朝 to build 天， an 心疼 enclosure 坏 for 了， the turtles, at 急 least 忙 give 带 them a 着乌 place to 龟 move 到地 around. 面活动。此 But 时 when the 麦克 fence 刚 was 好回 completed, 来， I 他 felt a 告 little 诫露丝 regretful. 不 If 要 you don't 玩 want 食 to 物， eat turtle, 在 maybe 找 my 到别的 husband 食 wouldn't 物 have to 前， risk 这是他 hunting. 们唯一的出路。于是 What if 露 Mike 丝 gets 赶 hurt? 紧催促麦克 He 去打 may 猎。 never forgive 等弄 himself. 到食物的时候，就把 Ruth 乌龟 just 放 settled 生 the。turtle. 由于打猎的时候 I 不 heard 能 Mike 带摄 shouting 制 in the 组， distance. 人类 Ruth 的 thought 声音 something 和 had 气 happened 味 when 都 she 会 heard the 影响 cry. 狩猎。麦克带 Run 了顶 towards 有 the 相 direction 机 of 的 the 帽子 sound. 就 I 出 only 发， found out when I 留 got 在 there. It 营 turned 地的 out to be 露 the 丝打 spicy 算给 strips 乌龟 discovered 做 by 个 Mike. I 围 don't 栏， know if the 至少 triangular 让它 head 有 is 个活动的 poisonous. 地方。但当 But 围 Mike 栏完 doesn't 工 want 的 to 时 let go 候， of 却 this 又有 spicy. 些后 This is 悔。 enough food 如 for 果 him 不 and 是 his 自己 wife 不 for 想 2  吃 or 乌 3龟， days. 也许丈夫就不用冒 At 险去 last, 打 Mike 猎。 grabbed Lei 万一 Shea 麦 at his 克 head 因 when 此 he 受 wasn't 伤， paying attention. 他可 Whoa, 能 whoa, 永远 whoa, 无 whoa, 法 Mr. 原谅 O. 自 He's 己。 got some mean 露 teeth. 丝 The 这 rest 边 is 刚把乌 spicy 龟 strips. 安 Are 顿 still 好， not giving up 就 on 听 to 到 death 麦克在 to 远 try to 处大 strangle 声 Mike's 呼喊。 arm, but I have been 听到 caught 叫 with 声， 7  露 inches 丝 of 还以 spicy 为出 strips 了 and 什么 can't 事， do anything 撒 in the 腿 end. 就往 He 声 was 音传来 completely 的方向 subdued 跑。 by Mike seeing 等到 Lei 了地 Shea 方才 being 发现， subdued. Ruth 原来 quickly 是麦 asked 克 if she 发 could 现只 release the 大辣 turtle. 条。 Mike was a little 三角 unhappy 形的 seeing 头部 Ruth's 也不知 performance. 道有 Just 没有 say to. 但麦克不想轻易 Hide the 放掉 spicy 这根辣 strips 条。 first. It can 这 only 可 be 是他 taken 跟 out 娇 in 妻 process 2-3 after 天 the 的口 fire 粮。 is lit. 最后麦克趁 Ruth 辣条 finally 一个不注意 reacted. 抓住头部， Can't kill now, then you have to live with him. Mike said there was nothing he could do. 被抓的 If 辣 not 条 eaten 还 in 不死 time 心 after，processing, 发 it 动 will go 死亡 bad 缠 soon, 绕 and the 器 smell 骨 of 勒 blood 到 might 麦 attract 克的手， mountain lions or 但已 something. 经被抓住7寸的辣 Then 条 Mike 手 asked 上， Ruth to get his 最 shaving 终 tie 还 the 是 two 被麦 sleeves 克制 together 的 to 服服 form a 帖 pocket. 帖。 Put the 看 spicy 到辣 strips 条 in your 被制 pocket. 服， Tie the pocket 露丝 tightly 赶 with a 紧 rope 问 the 是 next 不是 task 可以 is to 放 live 生乌 quickly. 龟。 However, life 看 in 到 the 露丝的 Amazon 表现， rainforest 麦 is 克有 not 些 easy. 不 Just 爽， finding dry 只是说 material 得 was a 先把辣 struggle. 条藏起来，直到 Fortunately, 生火 Mike 后才能 encountered 拿 a 出来处 bamboo 理。 forest. 露丝此时有点 This 反 thing 应过 can not 来， only make fire, 现在 it 不 can 能 also 杀 make a 那 lot 不 of 就得跟 tools. 他 I 住在 chopped 一 off 起。 2麦 and 克 brought 说 them 这 back 也 to 没 the 办 camp. 法，如果处理后不及 First 时吃 remove 掉， 2很快就 sections 会 and trim 变 them 质， into 而 cuts. 且 Tie 血腥 another 味 knot 还 and 会 dig 引 out the 来美 middle 洲 to 狮 use 身 as a kettle. 随后麦克 At 让 this 露 time, 丝拿 Ruth 来 was 自 still 己 thinking 剃须， about releasing 两 the 个 turtle 袖 once 子 she 系 has 在 the 一 kettle. 起就成了口袋， Mike 把辣 ignored 条 him. 放到口袋中， I just 再 wanted 用 the 绳 river 子把 alone 口 to 袋 get 扎 some water 紧。 next. 下一 Just 项任 light the 务就是 fire. They 赶 can 紧 eat 生 and 火。 drink enough at 然而 night. 在 Then 亚 Mike 马 built a 逊 clay 雨林 stove 中 on the 生火 platform. 可着实不容易， Put 仅 the 仅 fire 想要 on 找 top 到 like 干 this. 燥 No 材 need 料 to 就 worry 十 about 分费 setting the 劲。 shelter 好 on 在 fire. 麦克遇 Everything 到 is 一 ready. 片 All 竹 that's 子， missing is 这 the 东 fire. 西 Nike 不仅能 splits 生 bamboo 火， in 还能 half, 制 then 造 use 不 a 少 knife to 气 scrape 体。 out the 随 bamboo 手 crack 砍了 as the 2颗 fire 大 melt, 回 then 银 melt the fire 先 stuck 取下 inside the 2节 bamboo. 修 It 剪 seems 成 that they are 杯 going 子 to use ，6 节 friction 下 to 1 heat 节， fire. 把中间挖开当做烧水。 Unfortunately, 此时 ideals 露 are 丝 too 还 full. The 惦记着 reality 有了 is 水 very 壶 different. 把 I've 乌 been 龟 grinding 放 for 生。 half an hour, 麦 and 克 not 没 even 有 the 理他， smoke 只 came 是 out. 独 There 自 is 去 no 河 other 边 way 取 but 了 to 些 ask 水。 for double 接 rubbing 下 of 来 glue 只要 and 把 paint 火 another 升 half 起 hour. 他 Pass 们 both of 晚 them. 上 Mike 就 dead. 能 Mike 吃饱 thought 喝足。 maybe he should add 随 some 后麦克 accelerant. 又在平台上围 He 了个 knows
there is a kind of 这样把 plastic in 火 the 堆放在 rainforest 上 rich in 面就不 organic 怕 matter 引 very 燃地 easy 火。 to ignite, pick 万 off 事 a 俱备 piece 之 and add 后， it back to the fire 麦 dragon. 克 I 把 didn't 竹子 expect the 劈成 effect to 2 be 半， so good. 然后用小刀刮出竹 After 屑 20当成 minutes, 火， the fire 再把 dragon 火 was 绒压 already 入 smoking. 竹片内部卡住。 Quickly 看样 transfer 子 the 是要 fire to 用 the 摩 fire 擦生火 dragon, 的 then 办 Mike 法。 also 可 transformed 惜 into 理 the 想 fire 很丰 defeating 满， master 现 after 实却很 successfully 骨 starting a 磨了 fire. 半个 The 小时， relay 连 is 个烟都 transferred 没 to the 冒， fire pit. 没办法，只能叫 Now 上 the 娇 four 妻双 elements 人 of the 摩擦。 wilderness are 又 complete. 过 The 了半 couple 个小 finally 时， showed 两 a 人双 relaxed 双 smile. 躺 I was 尸。 so 麦 tired 克 from 盘 making 算 a 着 fire 或 that 许 I was 应该 sweating 加 all 些 over. 助燃剂。他知道 Ruth 雨 wanted 林 to 中 take 有 a 种 bath 树 in the 胶， stream, but 里 when I 边 reached 富 the 含有 stream, 机物 I was 相当 stunned. 好引燃。抠掉一块 Only 回 the 去加入 stream 到 that was 火 rushing 里， yesterday, 没想 only 到 2效果 meters 竟 wide. 然 There's 出 no 奇的好。 comparison with the 20分 previous 钟 water 后，火 volume. 绒已经冒烟，赶 In 紧 this 把 way, 火 the 种 idea 转 of 移到 leaving 火 by 绒 drifting 上， maybe 然 ruined 后 Ruth 麦克 hurried 也 back 化 to tell 身拜 Mike. 火 Mike 教 said 主， it's okay. 成 Tidal 功 surges 生 are 火 common 后 in 再 the 接力 rainforest. 转 They 移到 just 火 need to do 坑 the 上。 wood method 现 wait 在 for it to 荒野 rain 饲 once, 料 and 素 then you 已 can 经 leave 齐 this 聚， place. And what 两 Ruth 口子 understood 终 was 于 that they 露 were 出 trapped 轻 here, 松的 can't 笑 leave 容。 until it rains 生火累了 disappointment 一 on his 身 face 臭 at 汗， this time. 露丝 The 本 water 想 in the 去小 bamboo 溪边 tube 洗个 also 澡， boiled. 然而刚走到小溪就 Mike 傻 was 眼 about to pour 了。 it 只 into 见 the cup 昨 to 天 taste 还奔 suddenly. 腾的小 Ruth's 溪只 screams 剩 were 下 heard 2 from 米 a 宽， distance. 跟之前的水 This 量 can 简 relieve 直 Mike's 没法比较。 chrysanthemum go out 这 and 样一 play 来 and 靠 lose your 漂流 wife, 离 but 开 it's 的 all 想 thanks to 法 my 可能 grandma 就 wait 好 and 了。 run over to take 露 a look. 丝 My 赶 little 紧 wife 回去告 cried 诉 and 麦 said 克 there was a， snake 麦 and 克 I 说 was 不要 trapped in the 进 mud 雨 and 林中 couldn't 的 move 潮 Mike 汐 took a 很 closer 常 look 见， and was at 他 a 们 loss 只要 whether 做 to 好 laugh 幕 or 布， cry. 等待一次 It 下雨 turns 就 out 能 that 离 the 开这 snake 片 Ruth 地 was 方。 talking 而 about 露 was 丝 just a 理解 plant. 的是他们要被困在这里， Nike 直 pulled 到 Ruth 下雨 ashore, 才 then 能 he 离开， fished 脸 out the 上都 snake 是 he 湿 mentioned. 纹。这时竹 I 筒 didn't 中的 expect 水 this 也 fruit 烧 to 了， look like a tongue. 麦克刚想倒入 Then 杯 he 子 took 中 his 品 wife 尝， into his 忽 arms 然 and 远 comforted 处 her. 传 When 来 the 露 sun 丝 is 的 about 尖 to 叫 set, 声， Ruth named 这 the 可把 turtle 麦克 butterfly, 吓得 then he 菊花 happily 一紧。 released Houdini. 出来玩再把老婆 It's 弄没 finally 了， time 可 to 就 make 回到 dinner. 老 Mike 家。 wanted to train 等跑 Ruth's 过去一 courage, 看 let Ruth， 小 catch the 娇妻 spicy 鼻子 strips 一把 herself. 泪一 He 把 was 说 waiting 也 with a 不好 knife 使 to finish the 而 spicy 自己又被 strips. 困在淤泥里动弹不得。 Hearing this 麦克 arrangement, 仔 Ruth 细一 couldn't 瞅 believe 是 she was 哭笑 afraid 不 of 得。 mice. 原来露丝说的 Not to 蛇只 mention 是 the 种 spicy 植物。 strips that are 麦 as 克 thick 把 as 露丝 arms, 拉 but 到 Mike 岸上， insisted that 又 Ruth 把他说 overcome 的 her 蛇 fear 捞上来。 finally. 没 Ruth 想 took 到 the 这 stick 种 and 果 stood 子 ready. 长得 Mike 特 gently 别 put the 像舌 spicy 头， strips out. 随 Maybe 后又 right 把 there, I 娇 got 妻 it, but 搂 let's 进 just 怀 get 里， this 好 too 生安 slow, 抚。 okay? I 太 got him. 阳 There 就 you go. 快落 That's the 山的 way 时 now. 候，
露丝给乌龟取了个胡迪尼的名字，然后就高高兴兴地把胡迪尼放生了。终于到了做晚饭的时候，麦克为了锻炼露丝的胆量，让露丝自己抓住辣条，他则是在旁拿刀伺机了结辣条。听到这个安排，露丝简直不敢相信，自己连老鼠都怕，更别提手臂粗的辣条。可麦克坚持要露丝克服苦境，最后露丝拿个棍子严阵以待，麦克轻轻把辣条放出来。Prevents sneak attacks from what you eat every week, however. The two were just immersed in the joy of having dinner. 很遗憾，尝试了几次都没办法把辣条固定，再这么下去显然不是干法，只能跟露丝交换位置。 When dealing with spicy strips, I picked them up. I think it will be fine after baking at high temperature. It was already midnight when the spicy strips were cooked. 终于，麦克把辣条固定在地上。这时，露丝也顾不上害怕，拿着砍刀就把辣条送去见太太，不敢单的拿着辣条到小溪边脱衣逃脱，这样能最大淡化血腥味，防止美洲是什么的来偷袭。然而，两人刚沉浸在要开饭的喜悦中，随后就发现辣条的肚子中有很多寄生虫。露丝很担心这些虫子会进入自己体内，在后来处理辣条的时候是抠抠剪剪，想着在经过高温烘烤应该会没事。等到辣条烤熟已经是半夜。 露丝闻了闻，有些像烤鱼的味道。2天了，终于吃上顿像样的大餐。露丝也露出心满意足的微笑。时间来到第3天，吃饱喝足的两人开始着手建造木筏。木筏这东西看似简单，学问也不少。如果材料过重，可能无法浮起来。 但麦克选材料却是有绝招，只要轻敲树干听声音，声音越轻就代表木头越轻。最终选了棵不知名的乔木，再截成6段就可以建造木筏。另一边，露丝负责收集做木筏的树，从当地土著口中得知，这种叫阿里树的树皮相当坚韧，取下一节再剥去表皮就能得到绳子纤维。有了木材，又有了绳子，接下来只需要绑到一起就能完工。 等到下次下雨，就可以离开这个潮湿的地方。几个小时后，木筏终于完工。兴奋的是，当天晚上就下起大雨。尽管露丝的裤腿被淋湿了，但想想马上就能离开也是无比兴奋。第3天一大早，2口子收拾，来到小溪，发现水位果然上涨不少。